Dear students, Assalamu alaikum. Class 4th ؤرۍ گوٚبر کَرُن EVS Environment Studies اَتھ منٛز کٔڑِو تُہۍ پیج نمبر 47 چھِ کینٛہہ سیف ڈرٛنکِنٛگ واٹر چھِ اَتھ منٛز چھِ أسۍ پَران گوٚبر أسۍ آز how does water becomes improve. We get water mainly from rainwater is the purest from the natural water, but as it passes through the air, many atmospheric gases and waste gases from factories mix with it. These things make water improve. As soon as the rainwater reaches the ground, many more impurities dissolve in it. It takes mud and sand particles with it. We can see muddy water flowing through streams and rivers during the rainy seasons. When this water collects in lakes and ponds, the mud and sand slowly settle down at the bottom. Now the water looks clear, and the soluble impurities, however, remain in the water. Water becomes impure owing the many reasons. People wash their cattle in ponds and rivers. The dirty and mud sticking to the bodies of cattle mix with the water. Dear students, our topic is how water becomes impure. जो पानी है ये किस तरह नासाफ होते हैं युस हसा सोन आब छ चनुक आब यह कश नापाक गसान यह कश नासाफ आसान अस वनान इम्प्रूव वनान नापाक कश गसान नासाफ कश आसान ये. We get water mainly from rainwater is the purest from the natural water. दपा अस हसा युस आब छ आसान यह कत यवान यह हसा छ आसान rain येल हसा पेवान रूद हसा येल पेवान छ पत्त अस आब हरान अस हरान आब pond छ हरान river हरान छ आब दपा यह हसा छ आसान मगर साफ ये रूद हेर वसान छ गोडनथ येल आसमान पेठ पेवान छ यह आसान साफ. But as it passes through the air, युता हसा ये बोन कुन वसान छ हवा सहित मिक्स गसान छ many atmospheric gases and waste gases from factories mix with it. These things make water improve. दपा येल हसा आब बोन कुन वसान छ हवा सहित वसान बोन कुन जमीन सहित सहित हिर पान सहित छ आसान अथ मज वारिया गैसेस गसान रल यानी कि कहीं गैसेस छ तम आसान यम एटमॉस्फेयरस मज आसान छ गैसेस यम कत यम छ यम साने गारो मज नेरान दह छ नेरान फैक्ट्री सानो छ नेरान यमो सहित यम आब सहित रेन सहित जड़ा यम सहित आब सुन गसान इम्प्रूव. दपन गबरू as soon as the rainwater reaches through the ground येले हसा ये पत ये रूद पेवान छ सनिस ग्राउंड्स पेठ सनिस जमीनस पेठ पेवान छ many more impurities dissolved in it. अथ मज छ वारिया ते की पत गंदगी गसान सद वारिया की गंदगी छ अथ मज साथ गसान अथ रला मिक्स गसान. It takes mud and sand particles with it. अथ मज छ गसान रब ते सद अथ मज छ गसान मिस ते सद अथ मज छ गसान सह ते सद कई ते सद बेति की इस गंदगी तुलान त्रावान कलो मन सच अथ सद गसान. गबरे we can see muddy water following through streams and rivers during the rainy season. गबरे अस छ वछान इस हसा muddy water छ ये कार छ इस वछान ये छ अथ हस गसान सद रलान छ अथ इस rainy season ये रोद मौसम छ आसान. When this water collects in lakes and ponds, the mud and sand slowly settle down at the bottom. दपा ये हसा ये अथ सद रलान छ पत हसा ये आब बन वसान छ दोह छ गसान ज दोह छ गसान त्रे दोह छ गसान रूद छ बंद गसान यस हसा ये रब आब छ मेज आब छ सेक छ यस गसान सेटल डाउन यस बन कुन अथ आबस तलमस कोलिनस तलमस तहस रोजान. Now the water looks clear. अस आब पेठ बासान साफ वारिया साफ शफाफ छ बासान. The soluble impurities यानी कि यस छ बासान हल होने के काबिल से बासान पत कुछ चीज इस्तेमाल करने खतर काबिल से बासान. However, remain in the water.
water becomes improve owing the many reasons. دَپان یُس ہسا آب چھُ یہِ ہسا چھِ بیٚیو تہِ کینٛہہ طٔریٖقو سۭتۍ اِمپروٗ گژھان گنٛدٕ گژھان اَتھ منٛز چھِ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ حسبِ وجاہد آسان یعنی کہِ وجوٗہ چھُ آسان اَتھ منٛز وجہ چھُ آسان اَتھ منٛز بیٚیہِ تہِ کینٛہہ گنٛدٕ گژھنٕکۍ تِم گٔے یِم طٔریٖقہٕ گۄبرِو پیٖپٕل واش دِیَر کیٹل اِن پونڈٕس اینڈ رِوٲرٕس یِم ہسا لُکھ چھِ یِم ہسا چھِ واش کران یِم چھِ چھلان پَنٕنۍ پَلو چھِ چھلان پَنٕنۍ بانہٕ چھِ چھلان ہاے بانہٕ چھلان چھِ بیٚیہِ تہِ چھِ گرِ آسان کینٛہہ چیٖز یِمن چھلن لایق کملہٕ یا کانٛہہ چیٖز تِم چھِ چھلان پونڈن منٛز رِوٲرن منٛز د ڈٔٹی اینڈ مڈ سٹِکنگ ٹُو د باڈیٖز یا کینٛہہ ہسا چھِ لُکھ تِم تہِ آسان یِم پَنٕنۍ جانور چھلان چھِ کۄلو منٛز یا یِمو چیٖزو منٛز ییٚتہِ أسۍ آب اَنان چھِ آب د کیٹل مِکٕس وِد د واٹر یعنی کہِ تَتہِ چھِ پَتہٕ نیران تَتھ منٛز تِمن انِمٕل آسان تِمن جانور آسان کینٛہہ گنٛدٕ چیٖز لٲرِتھ گُہہ چھِ آسان بیٚیہِ کانٛہہ چیٖز چھِ آسان سُہ ہسا چھِ اَتھ آبَس سۭتۍ مِکٕس گژھان تِمو چیٖزو سۭتۍ چھِ گژھان سون آب گنٛدٕ تۄہہِ یِوٕ گوٚبُر سَمٕجھ ییٖژھَن کہِ سون آب یُس چھُ ہاو ڈز واٹر بِکمز اِمپروٗ یہِ کٔہۍ چھِ گنٛدٕ گژھان یہِ کٔہۍ چھِ یہِ ہسا پوٚر تۄہہِ گوٚبرِو آز یوٚتٲنۍ بیٚیہِ اکھ تعلیٖم دِمٕژ ہاو ڈز واٹر بِکمز اِمپروٗ وی گیٹ واٹر مینلی فرام رین ایز رین واٹر از د پیورسٹ فرام د نیچرل water but as it passes through the air many atmospheric gases and waste gases from factories mix with it. These things make water improve. As soon as the rainwater reaches the ground many more impurities dissolve in it. It takes mud and sand particles with it. We can see muddy water flowing through streams and rivers during the rainy seasons. When this water collects in lakes and ponds, the mud and sand slowly settle down at the bottom. Now the water looks clear. The soluble impurities, however, remain in the water. Water becomes impure owing to many reasons. People wash their cattle in ponds and rivers. The dirty and mud sticking to the bodies of cattle mix with the water. شُکریہ گوٚبرِو یۄس پوٚر اَسہِ آز گوٚبرِو ہاو واٹر بیکمز اِمپروٗ آب کٲشِر گنٛدٕ گژھان یِتھَے کٔنۍ کٔرۍزِ یاد شُکریہ گوٚبرِو